Dünya ve rus edebiyatınıñ klassigi Anton Çehov ömrüniñ büyük qısmını Qırımda, Yaltadaki Autka köyünde keçirdi. Onıñ qomşuları esasen qırımtatarlar olğan. Belli ki, meşur yazıcınıñ sıq-sıq kelgen musafirlerinden biri yerli molla edi. Qırımtatar Mustafa Nuri ise Çehov aqciger vereminen hasta olğanı sebebinden Yaltada yerleşkenini bilip, oña balçıqlı bardaqnen qımız alıp kelgen. Anton Çehov öz nevbetinde Mustafa Nuriniñ evine de barğan. Şu vaqianıñ bir şaatı böyle ikâye etken, Anton Pavloviç er daim onıñ yanında törde oturğan, qave içip, uzun subetlerde qırımtatarlar aqqında, tarihı, urf-adetleri, medeniyetinden haber alğan. Şübesiz ki, Nuri bey onıñ eñ yaqın dostu olğan. İstidatlı yazıcınıñ yardımınen Yaltadaki Muhalatka köyünde qırımtatar mektebi açıldı. Yañı mektep içün Çehov öz parasına yazı taqımı ve 256 ders kitabını bile satın aldı. Söz kelimi, dersliklerni oña Bağçasaraydan İsmail Gasprinskiy yollağan. Belli yaltalı ülkeşınas Gennadiy Şalüginniñ malümatına köre, Çehovda qırımtatar esnafçılarınen yapılğan tayaq bar edi. Şu büklü ve yahşı yaşındırılğan qızılçıq pıtağınıñ ucu maden olğan. Tayaqnıñ üstünde ince örnekli ve dağlap yapılğan Semeiz qayalarınıñ resmi tasvir etilgen. Yazıcı qırımtatarlarnen pek dostlaşa ve aqiqaten medeniyetine kire. Atta öz moskvalı tanış-bilişine şaqalaşıp böyle mektüp yazğan, Men magometan dinine keçtim ve Yalta yanındaki Autka köyüniñ qırımtatar cemiyetiniñ azası oldım. Ürmet ile, Osman Çehov.